Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis mainta bendishoná pa bo. Awe e título di nos reflekshon di dia ta titulá Di dos oportunidat. I e palabra di Dios ku nos ta bai para ketu na dje awe ta wòrdu hañá den e buki di Isaías, kapítulo 43, versíkulo 25. Ami, sí, ami, ta esun ku ta kita bo transgreshonnan pa mi mes kousa, i lo mi no kòrda bo pikánan. Si bo ta deseá di kuminsá un kapítulo nobo awe, esei ta fásil. Bo tin ku simplemente entregá bo kurason na Kristu Hesus. No ta importá ki piká bo tin wardá den kashi. Kada dia nobo ku Dios duna bo, hasi bon uso di dje. Bira lomba pa pasado i kuminsá di nobo ku Hesus. Dios lo pordoná bo i nunka mas lo e kòrda riba bo pikánan. Kòrda ku e Palabra di Dios a bisa bo awe ku ami, sí, ami ta esun ku ta kita bo transgreshonnan Pa mi mes kousa, i lo mi no kòrda bo pikánan. Laga nos resa. Dios di amor, nos ta gradisí bo pa a duna nos awe un di dos oportunidat pa nos por kuminsá di nobo huntu ku bo. Danki ku abo ta esun ku ta dera nos pasado i hasi nos Hende nobo, kriaturanan nobo den Kristu Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo kasá òf bo pareha ta biba un bida di snèk i di paranda? En bes di bini kas despues di trabou, e ta bai gasta e sèn na serbes, na su amigunan òf na paña karu? E tin un otro persona den su bida miéntras ku e ta huntu ku bo? Bo a deseá pa hopi aña pa Dios por kambi'é, anto esei no a duna resultado? Mi ta invitá bo pa atkerí e buki Mi Dios No Ta Teoria, skirbí pa Nairalyn Felicia. Den dje, Hesus lo mustra bo kon el a hasié den bida di otronan i kon e por hasiele den bo bida tambe. Nunka no ta lat! Hasi bo pedido pronto i disfrutá di e poder di Dios bibu den bo bida.